Ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tëj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga. Dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la woo, xoolal li ci ay lavaya. Ah waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay wax yu qualité. Ma ni la woo, yemul foofu nag, ñu ngi leen jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woo, wootal ci numéro yi rek, daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woo, ñoom dinañ la jaay, xewale lay doon. Ma ni la woo, soo fa demee rek di Salaamaaleykum. O layanga te lay o saltige ka, wote ya gara te lay o saltige ka, ndiiga gara te lay o saltige ka, to ke refma gimaam ni saɗin andin jaɓ te roga ci'axami te warami waago lay no vote ke. Um leya dene xam lay no vote ke, te mi kum leya xu ta felna enregistrer mba o bind ku jegna koy roogo. Kam leya dene ga'a i politique ne Diomaye xana gañ. O vidéo le rokanga fogame no sene fo ga in de fo bo xona leyma iyo, Diomaye xana gañ, to mata gañit ka masla xana jeg a masla angeyo xana laɓajo vote ke. Diomaye xana gañ, waaye took te mbi o masla, a mbi'ange masla xan vote ke laɓajo. A jelanga kaaga ru Diomaye a gañ na, bala i ƴufa yo ka fadna semaine xana jeg o politicien maako la ga'ma kam ga o politicien le a murel perkal ndan, a laxasel perkal ndan, a doonel no woto, ga wiin we ndeerin te dab Touba. I kaga ref ka jegna to a wod to a woor. Te dab Touba. Fogaam kaaga jegay fop a tego te ngid den. Machallah, i kaga de moom a jega. Um daku leya dene kanga sax xëƴa sut wene ba kagag, um leya dene Diomaye ka jeg sadax na te warna sut, to bilahi na barke fa peson leyang mene sadax nene nu Diomaye a suteruna waye jeg deuxième mandat saax le. Manam Diomaye a sutanga sadax ne? Waye jeg deuxième mandat. Ah kon ñofi lay sadax ne war ref xar? Non, sadax ne non, manam in ka i ref wa ando naye ka manam xëƴa jamano ñaaƴu rek ndi ga'a képp oxu ando na ka refo maad a ŋaay président ka waro xaƴa in xel. Manam ka waro Ka waro xaƴta saltige xel, yaam koy ga'a difficulté mayu kene ga'a fop a nan gilu ye gango saltige ke mba ñako jeg waxey nana xam, yaam koy nene ga'a. Ɓaatama tourner na meke o ndiko pin ake mbarona mbi. Iyo, o kiino kiin ka jeg ay nu ga'ona o kiina ŋaay ka jeg sadaxum na te warna sut so ŋaaya. Diomaye koy a jegay xeƴa yaal xam xam kana mbi'a fo ten, ndi mi ke ga'a nan ma mi Ke ga'ona? Ke ga'a nan ma sadax ne ga'a nan ma a sutangeran ngurum nene xana may coow to miñ kete a felangang bindel. Ngurum ne xana Xana may coow to miñ kete. Kon te ref gouvernement um daal fel? Te fel ke. Sadax ne gari te boog ndax i mbago ngar ten siifi wala te nan gilwana nin a xaƴanga xelum no xa maraxe. Manam sadax ne. Iyo. Gaay sadax ne tuluñuk sax. Machallah. Diomaye reta ŋaayna fambe sokola, waxey nana xam. Iyo. Ne wagunga ten o ley rek fambe sokola ra ando naye yaq ge ran ge. Iyo. Te ta waro sadaxit. A war kan no? A warin pale a jawin ma sadaxtin, a fi'angaan xana miñ no nguur ne. Machallah. To jeg ke problème leŋ. Machallah. Ke anga paax fi'anga kam ga nguur ne. Cum gar deuxième vidéo mbegu te nandel xa sobe wala nangam sangam affaire kene ona roka no bekit no yaalum na rokta te. No a refanga xa ando naye ka wegu, parce que a begax oxa tijuna ɗik ka jeg. O fes fa ngoor ka tija kiin, liggéey ka tija kiin, Jinne. Sobe ka tija kiin, te ref o fes fa ngoor rek. Iyo. Jine moom kena fi'a doomi adama damin di damin xoto fitole tagratin fo sago um, kene jine fi'a. Ndi ga ay mbangoor fo jine ka fogre. Ka jeg we mbarna nango ka saq o fes fa ngoor. Iyo, o fes fa ngoor. Ku ta rok no waag ke sot. Iyo, kaga. Mba ta ref o kiino xa ando naye ka ref o tew wala o koor, a rokanga ngor, o ngoroye tas, jeganga yakar, yakar na yaktuxa. Kaga a fes fa ngoor layanga fi'an, o fes fa ngoor ka fi'a kaga, o wegoox itam ka fi'an, yaam o kiin ka wegwa. Ga'a o kiin ka wegwa sa o fes fa ngool sa liggéey. O kiin ka reta ba tijwa tiju wegu bo ande refe fes fa ngoor, refe liggéey, ko tiju. Ko andona na xooxof. Iyo, andanin xooxof, kene ka jega. Ndiki xupna te koy o fes fa ngool o fi'an, a tijaxa ke xupna te o fes fa ngool a fi'an. O fes fa ngool a fi'an ke xupna te. Kon man da o yaalum daal a garanga na wo, xana jeg na jëflante oorona fo ten bo roog a safara. O yaalum runa garna, comme ne leyonga rek, ka jeg ma i ɓog kano. Mi koy oxu garna mene bom ɓogang, kam leyange manam wo re gara o ya reta no siriñ no ñaan no pan, ko waro ɗeet wo re inoran panoxe me tolwona, re inora gara no panoxe me tolwona, wo anu da wergu yaram, wo anu na walu a bekit me tolwona. So o garanga bo fi'ir fo xeene, ɗeeti mene koy bala besane dakwida, ɗeeti. Manam daal fata ɗeeti. No. No. Meta ino ina fo meta. Meta garna, reta garna fata xa in reta inoor na a fan nooxiida ne ci. Iyo. Ndax a jega étape. Iyo, kene yu. Machallah. Mayu itam kam garanga gen leyana den, ga ay jamano ne ka tolwat ma siri wiin mayu we a mbay ando ko reta bo o fan we ngendan go sax to wayiro ande pano xene fiyana xam bom faaxi, yaam yakamti ko garanga ga oxa ando naye o ngolole onge xana ret teen fan naxuk. Manam daal ta faño fokat ke refna bagage. A fi'a den étape par étape. A waagan ano isun. Iyo, même ke moƴna te xane o inoranga mana garna Modou Ngolom moon te jalanong mene fo ngool walay fi ñakato ret no pan. Manam ɗet tolluwaayu. Iyo, ɗeet o xene keta coɗonga ndax a refay wala a jega changement na wo, ndax jegiro changement. Kene yangay taxa o ando pano xene wagay ndax waage. Ndi o garanga o pana fi'anong, o ret mana faap wagan o maag sopa o xene me siaran a paax saltige ke kam weecin waye wene ngoyora union saltige sereer de Sénégal fop, maxey simna den, xaƴima den a ciiñ. Baba Biram Diouf o yaal Djilas, ay Cheikhou Dialang, Ousseynou Assane Bala Bass fane andoona mi fo ten ka i mbarɗel o siid to i siidatano. Iyo, a ref xarites fa mbaax, wax dëgg a ref o maag so paax, content na no ten, ñaanana den fop, ay Ousseynou Assane in, Cheikhou Dialang in, Samane Maron in, Serigne Senghor in, wene andoona wax dëgg ino mboga a salma le njaɓrano kam xa qooya xe, te ndef wa andoona yee respecter a o cereer ne Baye Karim yaal Sébikotane, wene fop wax dëgg in way siyaare ayo den a paax, nqeɗana den yasam roog a yelefat a toq alene den a paax a paax a paax, to ta and koy tardement ke jeg mana xa qooya xe ren refe ka moƴanaxama coobare rooguk rek ka andoona yee o ndogalo min sañɗanga o xooylu fakena na Sénégal um gar ma sipa salma es, to yakarami koye mene kam sanit te me a roog mbay mi mosimo ret no xooy lay ka leyma jege. Refim koy oxa na reta no xooy xotin a bo sed, mi mat kam roka no xooy lay xa ñuxur xa tadaqes gar moof fuuda baɓir ka ndem no xooy itam watin kiim ka kiina layna no xooy mi ru leyona fa layof contre kiim te dara. Xa tax kaaga? Ka Sene jegoona fo respect ne wala xaro, manam bo garanga no xooy rek o layanga ko layga ko reta dam tranquille of. Ka ke taxna a soɓanga ko ga'a a ngid waye ga'a na kendale, a soɓanga ko ga'a a ngid waye ga'a na kendale, to itam wayiro maɗaga maɗaga maɗag bo an ke ken fa ga'na. Ndigil. Ko wayo ga kene rek fod me o ken fa ga kene fod me.